Fáilte go léir, seo í teanga anama. Gone stress. No stress. Gone ladrón. No ladrón. Crack a one. Oh yeah. Crack a one. Crack a one. Tá go leor bealaíonn chun aithne a chur a duine. An post a dhéanann siad. Na hátainna ina riú siad ina gcónaí. A dúirmí politúla agus a chreideamh religiúnacha. Ach, is é ceann is fearlam ná a rudaí is ansala tálamach. Na rudaí beaga ag súil ar fad a thaitníonn. Agus os cineál nua é seo, Chiel mé féin a chur in aithne díobh trí insint díobh faoi chuideann a rudaí is ansalam, agus bhí na rudaí beaga chur a thaitníonn. Gléimiis, milseán an tSaoil orthu. Sa Físeán seo chuirm na rudaí beaga is fearlam ag an brád le milseán ír. Má tá fun ort dúshlám beaghilge a chuirt duit féin an jobh, chuir milseán nó dó did chuid féin sna tuairne, sna comments. Ok, cear go, tá súil. Is brálam aon rud a dhéanamh faoin na rian. Ach go háirlathe yoga. Is píosa peoúil é sin brálam. Is brálam ceol a roinnt le daoine. Múniam yoga, agus is fíor chorál dom chuid den ar hárán is ansalam a chur isteach sa playlist. Ha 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 ha. Caithfidh sé gur Snickers é sin. Uff. Sílam gur rud caramel é dul I mbeagach glán tar éis cith olca fada. Beidir banafi. Honey child, let me tell you now, child. Is brálam búla le daoine, nua agus cultúr agsúla a bheasca. Bhéadfá sin a bheith uachtar roiise, 99, nócha é. In anion gur airnach mé, nó beidir díreach margheall ar sin, is brálam a bheith deasa. Caithfidh gur seachlóid leáise agus suatha talún é sin. Is andúlach scanán mé, agus fuair mé post iontu le daoine ina níochtar mé chun scriptana a léamh. Is bounty math do mé a chána scanán. Brálam Físeán a dhéanamh faoin scanán is ansalam, agus mar sin chuirniúil dom na comments dámbeadh sim a gcuimh ann. Is brálam leabhar óige a léomharíis, agus léigh mé do Gruffalo le daoine agus tá sé ar aus ina rira. I mo thuairim beidir gur toffee math é sin. Is brálam rangan teanga a bhúna, agus dócha gurad níos simplí agus níos faráine iad. Beidir hobnab ma. Is brálam leabhar faoi teangacha, agus is fíormhúna nuair aon sian duine dom fíorach etimolaíochta simúil, nó nuair aim siam nasc deas idir na teangacha a leabhar. Definitely jelly tots. Okay. Sin é úmsa chairde. Tásúlagam gur bhain sibh taitneamh as mo chuid ráiméis.